Hello, moi Simo Amla, enda sabo Hornbill TV Roundup News. Prime Minister Narendra Modi pra North Eastern States laga Chief Ministers khan logote aha kali 11 AM te coronavirus situation review kuribole ase. PM pra meeting lobole propose kuria toh, ja Wednesday region te coronavirus cases bishi uthi thaka opor Union Cabinet Secretary Rajiv Gauba pra North Eastern States laga Home Department officials khan logote khota koa piche te ase. Etu muina age phale center pra multidisciplinary expert teams khan ke COVID-19 cases bishi uthi thaka jaga Assam, Manipur, Arunachal Pradesh aro Tripura te assess kuribole pataishe. Union Health and Family Welfare Ministry hisab te India te itia COVID-19 cases toh 90 districts te 80% nishina dikhi pai ase. Etu te 14 districts toh North East pra ase. Nagaland Pradesh Congress Committee pra fuel aro essential commodities khan laga dam uthai khilaf protest kuria. Nagaland protest sixth day te aji Dimapur te morning 9:30 AM pra 10:30 AM tak cycle yatra jaise. Monday te Nagaland Pradesh Congress Committee laga office bearers, Dimapur DCC, NSUI Nagaland, AIPC Nagaland aro NPCC Minority Department pra protest kurikena Dimapur te cycle yatra jaise. COVID-19 lockdown laga guidelines sob chulai kena cyclist 12 June etu yatra te part luise aro PCC President K There bi cycle rickshaw te bohi kena lead kurise. Volunteers alag alag khan walk kuri kena join kurise. Protest kuria te symbolically dikhabole. Cycle yatra toh Dimapur DCC office, Hotel Acacia laga osor pra Nyamo Lotha Road, Circular Road laga route loi kena City Tower jaise aro wapas Circular Road, Dhobinala Road, GS Road, MP Road, flyover aro DCC office laga route luise. Kohima DCC aro takan laga frontal organizations bi state capital te PCC office bearers khan logote mass signature campaign kurise. Capital town laga retail fuel station sob te. Eneka nishina Mokokchung aro Tuensang te bi DCC khan signature campaign kurise aro public khan logote bishi bhal response pa koise. Signature campaign toh July 15 tak jabole ase koi kena janaise. NPCC pra press release ekta te Nagaland Voluntary Consumers Organization ke thanks janaise. Takan itya jai agitation ke support dia nimite aro alag CSOs aro NGOs khan ke mili kena itu dam uthia nimite common manu laga life dikdar kuri dia laga khilaf awaz uthabole matise. Nagaland laga daily COVID-19 case aji kinika dikhi ase sabo. Notun positive cases 76 manu logote dhurishe, tate Mokokchung pra sobse bishi 22 June thakishe, itu pichete 19 June Dimapur pra dhurishe. Tuensang pra 11 June thakishe, Mon pra choi jun, panch jun Kohima pra, char jun Wokha, char jun Zunheboto pra, Longleng te bi char jun aro Phek pra ek jun logote positive paishe. Aji 83 jun bhal hua te Kohima pra 47 jun thakishe, 10ta 10ta Dimapur aro Mokokchung pra, Mon aro Phek pra panchta panchta aro Tuensang pra choi jun bhal hoishe. Unfortunately, Kohima, Mon, Peren aro Zunheboto pra ek jun ek jun laga jan jaishe. Itya 100 manu COVID hospital te ase aro home isolation te 827 jun ase. Nagaland Legislative Assembly Speaker aro Business Advisor Committee laga Chairman Sharingen Longkumer pra Committee Business Advisor Committee meeting July 23, 11 AM te Committee Room, Assembly Secretariat te thakibole matishe. Etu meeting matia toh 8th session, 13th NLA provisional program finalize kuribole karne ase. BAC members sob ke meeting attend kuribole janaishe. Wokha te Ilumyo Bosti laga maiki khan aji Village Council Chairman election laga opor District Administration ke memorandum ekta dishe aro bosti laga general public laga aspiration aro interest ke consider kuribi koi kena mangishe. Ilumyo laga VCC election thakia homoi incident laga opor bosti te thakia maiki khan pra Wokha laga DC ke action lubi koi kena likhishe. July 6 te VCC election thakia homoi intending candidate L Zubenthang Changlo laga supporters khan election ke boycott kuribole nimte community hall laga bahar te jama kurishe koishe. Agitation ja time te GBs khan pra VCC election tu alag jaga Old Community Hall pra loi lobole faisla luishe. Utu piche te agitate kura party khan aro intending candidate alag C Zumomo Changlo laga supporters khan laga majote jamla hoi jaishe koishe. Utu pra manu kunba jokhom pa bi junaishe. Utu democratic agitation loi thakishe ketia final audit report aro social audit committee laga findings pra community laga manu bishi ke chinta kuri kena public fund misuse kura laga opor ekta general meeting VCC laga election age te lobole demand kuri thakishe, aro utu karne head GB ke khobor di kena GBs alak khan sob ke bi likhi kena dishe. Kintu GBs khan pra utu serious mamla ke address nakuri kena election lobole faisla kuria nimte manu bishi afsos hoi jaise koishe. Maiki khan pra koishe utu mamla ke sapha nakuria age election loishe koile situation ke bia kuri dibo aru utu para concern authority ke responsible dalibole koishe. Tai khan ekta representation DC ke submit kurishe, tai ke Ilomio bosti te shanti thakibole nimte action lobole mangi kena. Jakhama Youth Organization members khan pra lockdown homoi te bosti manu khan ke alag alag kam te modot di kena ahi ase. Ahibi tai khan ki ki society karne bhal kam kuri kena ase sabo. Etia pani giria season te kheti kuria manu khan nodi cross kuribole bishi dikdar thakia nimite olop hafta age te youth members khan pra Kehoru nodi te khuri bridge ekta banaishe aro Vitsonu view point aro Tsugozu approach road te bi manu ja aha kuria khan karne aram kuribole karne duita seats banaishe. Jakhama Youth Organization pra Hornbill TV ke koishe, bridge bana tu kheti kuria manu bishi, especially bura buri khan nodi cross kuribole dikdar pai thakia nimite banaishe, aro seats khan bana tu tourist friendly village beautification laga para banaishe. Members khan bi vaccination drives khan te bi COVID-19 testing khan kuri kena medical personnel khan madad kurishe, aro relief food items distribution kuria te bi packing khan te district administration ke madad kurishe. Youth members khan bi bosti te bi 100 fruit ghas rubaishe aro koi kena janaishe. Etu saal World Environment Day te bi tai khan 500 tree saplings halishe. Etu services khan tu tai khan nijor voluntarily kuria laga ase koi kena janaishe. Aji July 12 te Sumi Hoho laga outgoing aru incoming office bearers khan laga handing aru taking over ceremony thakishe. Sumi Hoho ki pra outgoing president Hikishe Shikhu handing over kuria homoi koishe, Isor pra sob time nimite plan kuri kena thake aro ekjon manu kiman kuribole pare iman humble hobole lage koishe. Tai pra etu nimite notun office bearers khan ke humble thakibole matishe. Itya team bahar olai thakia khan kunba kunba ke respect kuri kena dukh paile bi kam kuria koi kena notun team ke bi enika kuribi koishe. Notun elect kuria president Niketo Jimomi pra ja president ke khushi janai kena tai laga charisma aro experience nimite tenure to dikdar nohoi kena pura kuribole paria pra tai yaad dilaishe. Age laga tenure te khoda bishi kurishe aro Naga tribes khan laga majote shanti thakibole mediate khan ke bi kuria koishe. Age te program ke outgoing president Hikishe Shikhu pra chair kurishe, notun president pra invocation dishe aro general secretary Dr. Vihuto Asumi pra vote of thanks dishe. National Eligibility cum Entrance Test or NEET UG 2021 do September 12 te lobole Union Education Minister Dharmendra Pradhan pra aji announce kurishe. Etu faisla do minister pra tai laga tweet te janaishe. Pradhan pra koishe application process to aha kali 5 PM te National Testing Agency laga website pra shuru hoi jabo. Minister bi aro janaishe social distancing norms khan cholabo nimite examination lobole jaga 155 thakia do 198 kuri dishe. Examination centers bi ja saal 3862 thakia do aro bi bishi kuri dibo koishe. COVID-19 protocols khan follow kuribo nimite candidates sob ke face mask dibo aro entry aro exit te bi contactless registration, proper sanitization aro arrangement khan sob kuribo koishe. Etu exam to August 1 te lobole thakia to pandemic karne postpone kuri kena September te dishe. India Road Transport and Highways laga Union Minister Nitin Gadkari pra aji Manipur te Makru Bridge aro alag tinta projects pura kuri dia ke inaugurate kuri dishe aro rupees 4148 crore dam thakia laga nutun 12 projects laga foundation stones uthai dishe. Manipur te charta projects pura hoi kena Nitin Gadkari pra inaugurate kuri dia khan rupees 62.38 crore laga Makru Bridge, Imphal Moreh rasta NH 39 laga package 2 te 350 kilometers pra 395.680 kilometers tak teja 45.680 kilometers lamba double lane ring road development project rupees 868.75 crore laga thakise. rupees 139.87 crore laga 27 kilometer lamba NH2 double lane Senapati Kangpokpi Sekmai section ke black topping aro pave shoulder bana, aro rupees 235.32 crore laga 47.68 lamba Mao Senapati section double lane NH2 te black topping aro pave shoulder bana thakise. Itya notun project banabole foundation stone uthaya khan te thakia khan NH 129A te Maram Peren section te double laning kuribole, NH 37 package 1 aro 2 Maram Peren rasta laga package 1B aro 2B, Imphal Moreh section te NH 39 package 3 aro 4, aro NH 137 laga Old Tamenglong Phelong rasta laga package 3 te double laning kuribole, aro NH 39 te alag alag tinta jaga te four laning kuribole nimite ase. Etu 12 projects khan rupees 2841 crore laga dam ase. Union Minister Gadkari Monday morning 11:30 nishna te Imphal International Airport punchise aro rasta pra City Convention Center punchise. Inaugurate aro foundation stone utha laga program toh Imphal pra virtually kurise. Function loa piche Nitin Gadkari notun Makru Bridge aro Imphal Jiribam National Highway sabole jaise aro afternoon 3:30 nishna te aro Delhi wapas jaise. Imphal City Convention Center te function loa moi Manipur Chief Minister N Biren Singh, Public Works Department Minister Th Biswajit, MP Lok Sabha from Manipur Dr. Lorho Pfoze and MP Rajya Sabha from Manipur Maharaja Sanajaoba Leishemba aro high ranking government officials khan bi thakise. Arunachal Pradesh te Upper Siang laga Adivasi bosti te choita granaries ke loot kuria laga connection te PS Mariyang te FIR register kuri kena thakia te char jon ke dhuri luishe. Loot kuria laga item sob milai kena 11.66 lakhs laga thakia kuishe. Pasi bosti te choita granaries te traditional beads, brass ornaments aro alag saman rupees 11.66 lakh thakia laga chor kuri lua te FIR register kurise. Itu case report hua logote ekta bishi bhal squad banai kena investigation kuria khobor paise. Team pra 9 din bishi hoshiar pra electronic supervision aro bishi bhal pra investigate kuria piche July 10 te alag alag jaga pra chor kuria manu khan ke dhuri luise. Accused khan 29 sal Vijay Temin, 26 sal Kangkin Nam, 26 sal Bokin Tatan aro 53 sal Yamang Rina thakise. Chor hua saman khan sob pai luise Sunday te. Aro takhan Maruti car 800 laga gari chula bi pai luise. Itu khan logote alag saman bishi dam thakia khan bi gang logote pa kuise. Itya itu saman khan laga source janibole kun laga ase aro alag case khan sai ase. Itu manu khan ke dhuri lua Upper Siang district te bishi deri chor laga digdari thakia ke khotom kuri dise aro yate Upper Siang District CMCU Itanagar team te BB Gohen, Inspector R Chetri, SI Maharaj T Tamut, OC PS Yingkiong, SI K Dameng, HC G Mongkut aro HC Mithilesh Kumar thakise. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra Assembly Budget Session te Cow Protection Legislation table kurishe. Aji July 12 Assembly Budget Session first din te Assam Cattle Preservation Bill 2021 propose kuria toh cattle interstate transport kuria ban kuribo nimite ase aro Bangladesh te smuggling kuria control kuribo karne ase kuise. Itu bill toh cattle bahar pra Assam te ania bi ban kuribo legislation pra. Aro Assam bitor te bi cattle alag alag jaga te lui ja bi restrict kuribo kuise. Bill te kuise cattle transport kuribo nimite competent authority pra permit dibole paribo bona fide agriculture nohoile bi animal husbandry purposes nimite. Act te rules frame kuria hisab te itu bill te registered animal market te cattle lui jai nai bikri nohoile bi kinibole permission nalage kuise district bitor te. District Tobacco Cell Itanagar Capital Region pra aji tobacco laga biya effect aro tobacco products khan chula laga opor ekta community level awareness program organize kurishe. Tobacco lua para bi biya effect hoi, kenika production komti kuribo? Tobacco products khan supply kuria, the Cigarettes and Other Tobacco Products Prohibition of Advertisement and Regulation of Trade and Commerce, Production, Supply and Distribution Act 2003 ke bhal para implement kuribole aro manu khan ke tobacco chula charibole nimite madad dibole karne awareness dibole program tu organize kurishe. Team para dukan kuria manu aro customers khan sob ke COTPA Act 2003 laga alag alag section shikai dishe. District Constant Copy Ratan para janaishe. Itya tai khan awareness di ase hoile bi piche te tai khan enforcement drive jabole kuishe. Drive ja homoi manu kunba niyom khan bhangai kena paishe koile fine lobo koishe. Tai pra public khan ke public jaga khan te smoke nokuribi koi kena dukan rukhia khan ke bi tobacco laga products khan advertise kuribole warning dishe. Dukan kuria manu ke bacha khan 18 sal niche thakia khan ke bi tobacco products bikawole mana kuribi koishe. Parliament monsoon session do July 19 pra August 13 tak thakibo koishe, aro duita house karne session timing do 11 AM pra 6 PM hobo koishe. Aji Monday de Lok Sabha Speaker Om Birla pra koishe, coronavirus pandemic thakia karne duita Parliament House te monsoon session do sob COVID protocols mani kena kuribo aro sob arrangement banai ase koishe, social distancing basis te bohai dibo karne. Birla koishe, sob members aro media ke allow kuribo COVID-19 rules mani kena aro RT-PCR test to mandatory nohoi koishe. Aro speaker pra vaccine nola khan ke COVID test kuribole request koishe. Top functionary pra koishe, itia tak 444 Lok Sabha members aro 218 Rajya Sabha members to COVID vaccine lui kena ase. Aro kunba MPs khan to second dose naloi ase koishe. Aro 30 MPs to eku khobor dia nai koishe. Etu nimite tai khan ke contact kuribole koshish kuri ase, vaccination status janibo nimite. Madhya Pradesh, Uttar Pradesh and Rajasthan te 75 manu lightning pra morishe. Etu khandan khan ke Prime Minister Narendra Modi pra rupees 2 lakh ex gratia dibole announce korishe. Prime Minister Narendra Modi pra lightning pra manu bishi mura de mon dukh kotha janai dia homoi mura khan laga khandan khan ke Prime Minister National Relief Fund pra rupees 2 lakh ex gratia aro jokhom hoi khan ke rupees 50,000 dibole announce kurise. Lightning pra Madhya Pradesh te sat jun murise, Uttar Pradesh te 14 jun aro Rajasthan te 18 jun mura ase. Rajasthan te 21 manu, choita bacha milai kena jokhom hoi report kurise. Jaipur te lightning to Amber Fort te aise aro 11 jun murise aro aat jun jokhom paise. Kunba to watch tower te selfies lui thakise. Indian Meteorological Department pra Bhopal, Gwalior, Hoshangabad, Ujjain aro Indore te bi lightning aibo nishina ase koi kena hoshiar kuri ase. India laga nutun information technology niyam hisab te Twitter pra tai khan laga first grievance redressal report file kurishe. Aro kuishe ki tai khan bacha laga sexual exploitation aro consent nathakia nudity aro terrorism ke promote kuria nimite 22,000 laga opor accounts ke bon kuri dishe. Twitter laga first grievance redressal report te child sexual exploitation, non-consensual nudity aro terrorism promote kuria nimite 22,564 accounts ke suspend kurise koise. Aro harassment aro privacy infringement nimite 133 post laga khilaf action luise. Itu data do itu saal laga May 26 pra June 25 tak laga thakise. Yate individual users khan logote complaints pai kena court orders khan bi thakia khan include kurise. Takan laga grievance officer India channel logote account verification, account access kuribole, account laga opor madad di mangibole aro Twitter pra action lua laga opor complaints pa bi koise. Aro itu laga category te thakia complaints khan sobse bishi thakia koise. Twitter pra 56 account suspend kuria laga process kuri kena resolve kurise aro satta ke overturn kuri dia report dise. Twitter pra Vinay Prakash ke takan laga resident grievance officer appoint kuri kena ase India te. Ja hafta takan pra Delhi High Court ke janaise. Takan 8 hafta lagibo nutun IT niyom chulai kena ekta resident grievance officer ke appoint kuribole. Drugs Controller General of India, DCGI pra Zydus Cadila ke COVID-19 vaccine 12 saal opor bacha khan ke diwole karne approve hobo pare koi kena janai dishe. Reports hisab te ZyCoV D do DCGI pra aya din te bacha 12 saal opor khan karne ekta emergency note approve kuribo koise. ZyCoV D vaccine do adults aro 12 saal opor bacha khan karne tested kurise aro body experts khan result loi kena satisfy ase koi kena officials pra janai dise. DCGI officials khan pra leading news channel ekta ke koise ki company pra application submit kurise aro SEC khan pra itu loi kena aya hafta te meeting ekta lobo koise. Olop din age te National Expert Group on Vaccine Administration Dr. N.K. Arora pra July 9, 2021 te announce kurise ki September moina tak te bacha 12 to 18 saal khan karne vaccination dibo koise. Etu toh aishe laga roundup news, sai thaki Hornbill TV.